Kidam tang matijong ni Phai Siarni Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kapang dakpona tengpen bike kevek abang lapen kachet habduna bang ta helmet chikublap nangji kali pulote adai tunangji pajok pini district transport officer hinpen Diphu Joysing Doloi auditorium hall to war kachet tolong ketar libduna sai kedeng Lasonsi non malom bike kevek pen helmet kachikup kiajok kaching koi pen apran kidam nang Phai ong piklo Lasojok kidam tang matijong ni Phai Siarni Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kapang dakpona tengpen bike kevek abang lapen kachet habduna bang helmet chikup vek nangji Kali pulote fine pinangji pojok district transport officer hinpen checking aside dingpon bomro Lasi bike kevek atum non malom helmet kachikup lapen kevek abang sikimi Athe non malom bike kevek abang lapen kachet haba bang jongsi helmet chikup ke pulote inudalong fine sika pharup phoan pinangji pusing district transport officer atum pen pachinidon Lasonok taxi pini Diphu rongsopi along checking asai ke dengpon bomahut penang atum helmet kachikup ke dera jok inudalong sika pharuan ke pinang atum ta dulo News report Karbianglong live